Anay ko! Apay nga indurunak, mama! Dinak awagan iti mama. Tamadurmenak ka! Samsamantong kalangarudan, natangken pa iti ulom. Manipod ita. Saan kan ang makarwar dito'y mansyon? Tapno maaday wamon dayjay aropat kwarta. Sa bulan ni Anaya, ay ayatag, ay ayatan nagmat ni Anaya. Ni Angeli, ti maibagay kan ka. Saan kat adayjay ang babae? Agkasar kayo kan ni Angeli. Kunam, akay kayatnak. Kunam, nga ay ayatanak. Apay, apanawanak. Iti amin ang puso kan kararuhan. Inayat ka mo na. Ay, ayatan ka mo na. Apay nga ron, apanawanak. Para iti pagimbagam da ito nga aramid. Diyak kaya't amay sangmaka. Iso awas-wasan tanti amin ka na. Naulpit ka, Anaya! Awanasim ka niyan! Di na karagupan! Ulpat ka gayam! Lito ko naglang! Ulpot ka! Ulpot! Tigasat manipod iti pluma ni Jenna Almoite Diaz. Ken itimet direksyon ni Isagani Yalong Bolieser. Tigasat. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Napalabas, nangneg ni Ariela tinaisawang ni Monray. Maipapan kini Anaya nga anak ni Malyong. Akayat ti baro, amakita iti personal ti balasang. Nakaunget ni Ariela iti dayta. Iso a pinagsasawan namanen ni Monray. Kabayatan na, nagtultuloy metlatta ti kinauyong ni Angeli iti baro. Nakunanapay adinan kayat a makasarita daytoy. Iti may sangal daw, nasdaaw ni Angeli, gapu taadda na ikarga iti shoulder bag na a kwarta. In shopping na nga rod ti kwarta, kat dinan inam mo, no asino tinaggapuan daytoy. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasa! Nakitam ti 10,000 a pisos iti shoulder bag mo. Anya, 10,000 a pisos nga ibagbagam? Hoy, Mang Rocco, di mo amo ti lawlawatam. Adda kwarta, kat iso ti inggatang ko kadagitoy. Ha? Wan. Adda kwartam. Tasyak tinang ikabil iti kwarta iti bag mo, ma'am. Maasya nang ngamin kan ka. Kan di mo mat ngamin awatin tanyaman nga ited ko. Iso ngayon libas ko lang ngayon karga iti bag mo. Ket. Agyaman tayo naramat mo ti kwarta ngayon ited ko, Ma'am Angeli. Ha? Ipolong ka ni Mami. Ah, Nupod no kasi ka tinang ikabil iti kwarta iti bag ko. Ipolong ka nga rod ka ni Mami. Ma'am Angeli, no ibagam day taken ni Madam, sigurado nga ungtan na ka. Ha? Siyempre, maamuan na nga naramat mo ti kwarta, adi mo man la dinamag, no asino tinang ikabil iti bag mo. Anya? Sana ko nasabsabali iti dayto a mansyon, Ma'am Angeli. Nabayag ako nagpapaay kas driver iyo. Iso kasla kabsat ka.
Panangisakit lang tar aramidak, Ma'am Angelie. Iso ano anya man ti ited, unay parabor ko kun ka. Awatam ko malatan. Tas ipupuso mo ti panangited ko kada kita. Ay, Ulitek, Ma'am Angelie. Numamuan ni mamam ti may papan iti daytoy. Sigurado asikamet lati ungtan na. Isaksakit ka, Ma'am Angelie. Iso asekreto ta kumalatan ti may papan iti daytoy abana. Anjali, anyamat day ta suot mon. Naging pis day ta naitis mo. naitis nga rod? Kan oray mat da kayo? Naing-ing pispay mat nga adayo day ta naitis yu angam siyak. No agbado ka iti kasta, di kan romromwar iti silid mo. Agpupok kan iti silid mo, di ka agmarang mang akasta. Sa anak pa'y nga rod ang makaturog. Ingka nga rod so katanday ta suot mo. Kas kalamang gargari iti kasta asuot mo. Asino ti gargariyam ditoy? Nila kay Malyong, wano ni Rocco. Ha? Ha? Anyamot nun ti pagkitkitaan nyo kanyak nga anak yo? Kaslaklag bibisin iti lalaki? Apay nga rod akas ta ti isusuot mo, Angelie. Sigud mo takastoy ti pa nagsusuot ko, mami. Nabayagan na kastoy. Ngam itala si tarandak. Ha! Ingkakit di sukatanday ta. No di mo kayat ti agsukat. Agpupok ka iti silid mo. Madam Ariela, rumwar kayo kaday. Wen, apay panyang. Ay, mabalin ka di ti makisarita kada kayo. Uray sumagmamanula a minutos. Mala, ibagamon no anya dayta, tagdardarasak. Eh, agpakpakaasi ak, madam. Numabalin, uray ag-stay out ak kumapaylaan. Anya? Apay aya atunggal agsao ka, si kapanyang, kat pakada ti ibagbagam. Ay, pasensya kayon, madam. Uray itala abulan. Oh, makaammo ka! Ngam ne, surutem ti husto nga oras sa panagtrabahom dito'y mansyon, kandi ka agpanayon iti sweldom. Ay, isaan, madam? Kuang amin. Sige. Di mon ibaga ti rason. Awan bibiyang ko. Basta ti oras ti trabahom ti surutem. Naawatam. Uwan, madam. Nagmayat at talaga tirik na ti kastoy abiyag. Maipapaskon ti agsuot iti kakastoy. Nakatupisak. Sakon tumatla pinarabawan iti nakaing-ingpis at tupper. Saan ngamin akayat day di Luisito nga agsuutak iti kastoy idi? Isu nga itatawanan. Ipapaskon. Siyak, tisang kakita dagiti tao ditoy. Dagiti daduma, ammo da siyak ti akin kukwa, iti daytoy a resort. Dagiti mat daduma, sang-sanga ililaan. Isu asaandak nga amam mo. Agpagnaaklat ta ditoy. Iparadak ti kinapintas ko. Presko ti angin amalangap ko. Marelax ti bagi kan panunot ko. Dakkel ti birok daytoy a resort. Tado dagiti turista nga umay ditoy. Talo a naglalawa a swimming pool. Kan talumat a para kadagiti ubing. Napintas nga min ti lokasyon na.
Isu nga adu dagiti umay at turista. Napalawlawan iti dadakkel a bantay. Sada pay lanalawa a karayan a matantan nawagan iti baba. Agpagnaaklat ta, ngamjak agnigos. Iparadak ti kagatgatang ko at tupis ko. Ken ti sabong-sabungan a naging pis at tupper ko. Ala, mangan tayo, tatang. Kanin tayo amin nga inorder ko. Dagiti paborito yu ti inorder ko. Ay nawaw, nagadubot ti inorder mon anak ka, ay nawaw. Wen, agpapas tayo amangan. Kastoy laawagas ti banding tayo. Iso nga ipapas tayo, ah. Di kay madanagan, tatang. Tapasig a healthy food dagiti inorder ko. Ay nawaw, kung na siguro dagiti sana magamam mo ka dito, boyfriend na. Abay, di ka mabain. Nga mga no ibaga ti tao nga danubium alakay akas kanyak anak ko. Ay na, kilay bagbagayo, tatang. Bayan nyo asawon dati kayat da. Basta naragsakak no kastoy ang makapagkuyog tayo. Ay nawaw, maki-boyfriend ka ngaminan na. Tapno adda kadkadwam. Wenno kadit mo, anak ko. Baybayan yung ta-boyfriend, tatang. Anya? Ay nawaw, awan planom ama kinobyaw. Mapanan titawin mo, anak ko. Ay sus, di mon urayan niya ag 40, wenno ag 50 titawin mo. Sakan tumakinobyaw. Awan ton ay nawaw. Pasig ton niya ubeng dagiti babarono ko Manjak, tatang. Mabuti nga. Anya? Ay nawaw. Anyat kabuteng mo nga, anak ko. Basta, jak kaya ti maitulad kadagiti gagayim ko. Anya? Danda ni amin agagayim ko kat linuko dagiti nagbalin anobyo da. Ha? Isa ang mabutangak, tatang. Amangan no maitulad ang kadakwada. Iso abaybayan yan dayta. Uray tadda kayo mat akadidate ko, tatang. Sa bagay matkidi, anak ko. Anjali, imani Juanak, mapanta ijay San Pabling. Pasya rin ta tinalawa a kapagayan ijay. Ni Mang Rocco nga, mami. Nasakit tingipan na. Pambaritis mat da driver. Di yo pa lang amin sukatan. Anjali, saan nakas ka rin nga aramidan ti ibagbagam. Nagagat ni Rocco. Samutla sumadot dayjay, nukas jay nga darikrik na. Nagdagsan ti darak iti dayja at tao. Agrobwat kakit din, tagbiyahitan, Anjali. Kumusta dagiti mula, apagay? Nasaya at madam. Bantayam dagiti bilit amang ibibos iti dawa ti pagay, ah? Ay wen, Madam Ariela. Masapul nga adu ti maapit tayo. O, kat, kumusta met ti padanom? Medyo bimasit nga rod, madam. Okay pa imutkit di Nasaya at nga rod no kasta. Oh, agbantay ka anaimbag, Marino, ha? Bantayam dagiti mula. Tanubasit ti maapit. Sukatan kan akatalag ko ditoy. Ha? O sige, saan kami ngagbayag? Naidagas kami laeng. Mabati ka manan, Marino. Itulod kayo kaday, iti... Saanan? O sige. Ay, nagmayaten ay atibiyag tibak nang. Pumanag na adala ay ngamang pasya-pasyar kadag iti sanikwada. Agawat laing iti kwarta ti trabaho da. Ken mangmandar kadag iti kaskanyak at tao da. Mami, adaman damagat. Di kagong ungat ha. Anya dayta, Anjali.
sigurado kayo sanda kaungtan. Anya nga minday ta aya. Awan ka din plano yung makiasawa manan, mami? Anya. Si kakit timot. Anyat nakakatkatawa iti dinamag ko, mami. Hakwa. Kaslan nakikiak iti dayta damag mo, iha. Ha? Siyempre, ubing pa ito'y mamim, Angeli. Saan mailibak? Nga ado pa'y matladag iti mapatalyaw kanyak. Tamayat pa'y matla ti suksukog ti pamagig. Kana napintasak mat nga inam. Iso nga adulat ta dagiti agrayo kanyak, iha. Ha? No kasta? Adda agar-aram kada kayo? Ado, Angeli. Sino da? Apay nga awan man lati uray may sa amang sarungkar kada kayo ijay balay? Mabain da asong marungkar ija mansyon. Iso nga iti Facebook ti pagdatdatunan da kanya. Ha? Sino da? Naamamukla ida iti FB, Angeli. Awan pa'y tinakitak iti personal. Aganad kayo? Tado itan ti scam akakasta. Tauray boyfriend wenno girlfriend itan kat adon ti scam. Kwartaan dala ang dagiti partners da. Sadan tumatla itarayan ida. Saan? Siyak pa'y ti kunam, iha. Nasirib to'y inam. Mariknam matkat. No napod no wenno saan ti may sa alalaki. No kasta, awan pa'y inaklo nyo kadagiti agdat-daton kada kayo? Nag-iisam kayo manan. No commentak pa'y laang dita, iha. Ha? Change topic tan, Angeli, iha. Awan maramid Ay nawaw. Ag-Facebook man pailaang dito cellphone ka. Apay nga taadinak matla i-confirman ni Madam Ariela. Nabaybayagan nga in-friend request ka. Ngam dinak paila in-confirm. Pati ti messenger. Dinak i-accept. Kabalay ko pa'y. Ay nawaw. Amok pa'y. Ngam dinak man la i-accept pa'y. Ay nawaw. I-search ko man ang tainagan na. Oray saan ko a friend. Ta makitak matla dagiti ipupos na no ko. Ariela. Ditoy. Ay nawaw. Ay nawaw talaga. Nag-post ni Madam Ariela iti picture na. Ay nawaw. Ay, yaks. Nakatupes. In-display naman hindi ka kaslatruso alupuna. Ay nawaw. Ay, unay kat aturdirusok ni Madam Arielan. Talaga feeling sexy na ito nga amok Na. Simurat pa iti uso dagiti agtutubaw. Nakawakay. Uray lag piwis nga gisem-isem dito. Ako namlantay agkisiwan na kaldeng. Ay nawaw. Ay, pakawanan na kapaw. Sana nga huy-uyaw. May bagag lagbot Yaks. Ay, ibak ko man langan.
Tapno sa anak ang makapasol eh. Ay na, pakawanin nag-apaw. Ay nawawa. Tamalyong, Ay, anya aramidam. ha? Ay, kwa. ay nawaw. Agsilsilpunak man baraw. Nalpas ko nga amin na trabaho. Iso nga agrelaksak man mat barok. Tata, kaano ti day off mo? Inton maminsan na bigat. Apay ka day. Agawid ka kadimanan inton day off mo? Ay, uwain. Barok. Apay ka day. Ay nawaw. Kasla kayat ko ti sumurot ken ka ijay balayo. Anya? Mabalin ti sumurot, Tata Malyong? Mabalin barok. Iso na lang ni mamam, di problema. Sigurado saan nakapalubusan da jay, nawaw. Di, aglibas tamanan. Anya? Ay, saan Nakarkaraw maong tanta no aramidin tati kasta, ay nawaw. Taimingam ni mamam. Iranam tay naragsak, ta ipakadam kinkwana. Sige, Tata Malyong. Apay akas la magagaran ka asumurot iti balay da Malyong, Monre. Kayat ko laang ti agpasyari jay. Kayat ko makita ti anak na. Kayat ko ti makigayam. Agraraman! Ha? Apay, adamot mayat ang makigayam iti kasken ka asam samantong, Monre. No adaman mayat ang makigayam kan ka, tay padam metla asam samantong. Agraraman! Sa anak met asam samantong, Mama? Anya asaan? Samsamantong ka. Saan mo abagay ti makipulapol iti sabali at tao? Tamang ibabain ka laeng. Ibabain naklaeng. Iso di ka rumrumwar. Dito'y laeng mansyon ti pakaikaryam. Ijay paikit di ko ma-mental at ti pakaikaryam a lugar, Monrey. Mama, sa anak matabagtit. Di ka di makaaw-awat, Samsamantong ka, Monrey. Nanak-nagampay jay asok ngamsi ka. Anya pa'y ti sumarundo ang mapasamak. Kagayem, di uliwaya na dinggen, tituloy tinobela tayo anapolwan. Ti Kasar. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Kan iti direksyon ni Isagani Yalong Bulliser. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga istasyon. Ti Kasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.